Sraith Pictiúr 3, Obair Dhian, Torthaí Maithe san Ardteistiméireacht. Sea, bhí an cailín seo ar scoil. Bhí an deartháir ag caint léi. Theastaigh uaithi cúrsa ceimice a dhéanamh in Ollscoil na hÉireann i nGaillimh. Bhí 400 pointe ag teastáil, dar leis an ndeartháir, ach bhí a lán obair ag teastáil. Bhí. Anois bhí an scoil thart, deireadh an lae a bhí ann. Bhí spórt ar siúl. Féach, bhí beirt lads ag imirt cispheile ansin. Bhí an cailín ag caint lena cara. Thug a cara cuireadh di dul amach léi, ach dhiúltaigh sí dul mar bhí an t-uafás obair bhaile le déanamh aici. I bpictiúr uimhir 3, ghlaoigh buachaill ar an gcailín nuair a bhí sí sa bhaile. Bhí scannán ar siúl i bpictiúrlann an Savoy. Bhí sé ar siúl thart ar a hocht a chlog. Thug sé cuireadh di dul ann ach níor ghlac sí leis an gcuireadh. Ach caithfidh go bhfuil rud éigin cearr leis an gcailín sin. Ní dheachaigh sí amach, nó ní dheachaigh. D'fhan sí sa bhaile ag scríobh aiste. Yeah, cinnte, ceapaim go bhfuil rud éigin mícheart. Bhí Mam agus Daid ag ól tae sa chistin. Bhí Daid buartha fúithi, ó bhí, agus ní raibh aon am saor aici in aon chor. Ní raibh aon saol aici, fiú. Ach thuig siad gur cailín ciallmhar í. Féach uirthi, ag obair ansin go dian, ag staidéar. Agus bheadh na scrúduithe thart i gceann cúpla mí. Bheadh. I ndeireadh na dála, tháinig na torthaí na hArdteistiméireachta amach. Tháinig siad agus fuair sí, an gcreidfeá, 450 pointe. Yeah, sin dochreidte, nach bhfuil? Bhí Mam agus Daid an-sásta léi, bhí. Féach orthu, tá áthas an domhain orthu ag gáire ansin. Agus bhí na pointí tuillte aige, níl aon amhras faoi sin. D'oibrigh sí go dian, an cailín sin. Fair play dhuit, a chailín. Ó sea. Chuaigh sí go dtí Ollscoil na Gaillimhe. Bhí mála deas aici freisin agus bhí sí réidh le tosú. Chláraigh sí agus bhí sí ar mhuin na muice, fhad a bhí. Agus mar a deir an seanfhocal, mol an óige agus tiocfaidh sí. Iontach. Fair play dhuit a chailín. Maith thú.